dela content barwani lingwasame biya kamal ka nuero 9 TV channel anda mandonishan kotnyak mala no waisni ka nuero 9 TV channel to kon ka ler bi kon ka lingwasame mishi jek bi nyogane kokien ban rach katin kontalat karodian ken yam gor jeno ban rach ka kwi dak ma char ka luk ban kulu ko to kokien luga dan insha Allah wala an walle ci jojo gwanu shaluk Dr. Riek Machar cha de nyor ka changan wal barodien ka pai en wel kelien ban madana de roda ban jiling ka koryo ban rach ka kwi Dr. Gaiko ka jena ka kubo den ban rach ka kor dana tok doro shalke imotot ban jodin kel ko ci kor ci to la tok la kor mi ci kor motot but kenyam chana men focus ba ka jandung Dr. Machar mane bukon kulo nyamu di kokien lere shanong wale ko look shaje look ala look Dr. Riek Machar kenene ka dang barotin content ke kel cha look mo chaje yapin ka ta dan chalat kije are loko mo mi china nyuro wale china roch ka do dana dong de ne din kontla witness ni kin ne chire mai kon no te ke ne ti kondi ala ngaje no ne ti atin content ba ne ndien ka dure dana chora la tre which ka nasir bikene lat kana ta danen going kan Dr. Riek Machar ka je kana ne ka tin kona cha yen kel joji kala gwas me ban je nywa kel ko manana chalat ere waje chalat walle mu kon right na te jojo gwan take witness ni kinin te chalat ro ne de chukol bakel te chalat ro kanin ati der wachen walle ka jen luga me lugan lokan wala cherme lugan jan dang rawi de rawdien re lokamo mo ka jen jilat chala de ro chalu chaje to kam chaje to ko wa ne di ko wal bakkel kan de kontila witness ni tin lanen ka ta dan ko ko lat ke je re nen to ton chala de ne ne ken yal chop gwasa danen dong de ko kulo rightin re which ka juba ka freedom or gwa lo danen loka Dr. Riek Machar witness ne ka wal bakel re witness ne dang wal bakel ne dang badak ken gor kano de ka gang ken gor kano cha face dien ke nyam dien cha ja denen nyam dien ken chi kana bin ja chi kana gor no de je nyos ka court do bada na chi kana gor ge no de je nyot ka je o lo kano ba ka ngaje no ka ngane tin gwan ke Dr. Riek Machar ken ne ke ne dang badak keni cha ka binen cha wen ken cha ka binen shi ke me chan ling chenge dan cha la do ne ne ka freedom mall ati ga gwal mishare le ketina la dwel mishare le kan woni to cha ka binen barana non ka cha wi de cha je kum ba wi de ba je kum ya wi de kum yo den bo rach re dwel mone right now am gi kono ram mo mete nyamde de kon gu den go ram mo chelo ne je ko ken gor gano de ka gang lo cha nyam dien cha ja de ne ngai kone ramishi la no cha bne ne ba de testify te cha ne en witness a key witness no kala jen won cha bne gor jeno barach a cha poni cha bne ba kulo ngede de no de witness de je po chak ramimo malat ka jeno de jagang of course de jagang but deal raja joy ko jin wi roi ka ku wi jalla de lo kwala ling ni jodu cha poni cha jenen ko cha la do jen ba jeno cha wi de cha weekend cha ka gak lo ba ga mo ke bi ki ba comedian ko cha bu ngi netin content right kan nyam de ko ji kala no ken gor no de ka gang ne dang badda ki kala ro ken gor no ba ka dil gang kan ne tin right na mu right kon do ko lar no riudien kan wore ne dang badda ti ken ne dang badda ti la ne tin kan wore ba ti ken gor no ba ka ngachen wore no it lat ken right ne kai ka ken gor no ba fam ni ken ba ka ngach jen ta dana lat ken no gor ken protection ko chaka be gor no ba wang den ba jenen chala do ken ni tini chaka la duel ka freedom wall duel mo jen gwadan bu ko rightin bada wala cha ken no ken chop ken ki witness taram ci chop re lo kon wala mu right kon jen tama wa taram ci chop ka wa ci ga pak do me kan ngaje gwa do dana paken ke je kana ko lat you know
kala do ngum lari ko mi chicken be ke jamo gwada dan ka chala do jen changan wal de kan bro ke jamo ni kan it content la witness ni ka kwiri ke dan chi to ka nasir so cha ken no kan goro bugoro dien show up kwala kwich tel mi cha provide mi la reasonable thing mi de lar no ne ti pakan ka kwina meka ne dang badak tin ko kien ka ne dang wal bakel ne dang badak ka ken ne ken bi ne testify de josh nyam nat ken shi kan gorno ba ka gang kan sha ka bugang ne dang badak but ne dang badak tin nyam ken ba ka gang ne dang badak ken bu ga chong nyam lok a joy ke bi ken ne ndien ka kore da ne chi tok bi ken la de josh nyam nat cha jo mo cha la de ken lo ken shi ne protection chi ne gor chi kan jo mo chi kan lat so de kon ngaji no mi le ro de tama ki mi cha lat so na me jen danen chalat ngai ko na en wala ke jen lukan jen dang rawi de rawdien re wiki juba ka freedom mall ci kon dial tiga ngai jen no en wala lugo mo de jetuk ba chala do ne ne man chalat tenetin konti la judge kinetin kontin chitke ne ko lat ke luk wud mishal ke judge Stephen Simon no ram kel kanitin kon tin la jayni dang jok ke lat ke lukre wi ke juba che jola do ne ne chala do ken dial kon tin la witness ne gorken lisdien show ne ne dial tin kon tin la witness ne akana gorken fullis no ko ba ko ngaje no ken de kon tin be testified ka qui dr reg machar ken ke dang baro ba ga dil ngaje no ka ngane ko right now lat ken je no ken dang wal bakel tele list mi cha kam ne de kon la jaji so ji kala do ne go ne yo ba ne kam list dien ala full detail kan de konti la witness ni a cha jo mo cha jala de ken presiding judge Miss Alala Deng che direct message youtube che prosecutor che jogo no ne gore jeno ne tin konti la do ba ko protect chit ke ken ne kon la ne de kan sha bu goro ba kan nyam nat chikala do ci judge ci ramdan la prosecutor kini de kontin gwain ke dr yung machar no de kani de kan ga moch kani de ganka ko run cha ka de pet ki ci kan goron de wang de jenen de ka dil gang so na me mi chalat re witin wala mara dien gwase me ci prosecutor ajo anyo ci ne den kontin la judges ci ke judge James Alela second ga tije no de yene mo ke time me de ne ro dar yale keja ko de ne tin kondong de la le de ne ka gorno de ne ka kulalat no anyok men gor kan time keja ka ta da lat kene ken gorno ba tin yala kono to ba ko ngaji especially te garami mo ne tin content dong ba ti tani dong bo right ka tong na so de go jeno ba ka kule translate ka tok english so ko kuje mo na mo kel ko watana ku ka to ko ne tiran cho right ka to ko ne ka ka dong kuiran kuje tok arabic so brand right ka tong nuare ba je kule translate ko ba je kule lingnetin konti la jingone ta jo mo cha jo ko ni no netin kontin ba tin cha lukitin kontin goinke dr reg machar ke pot kangchol ke mampal dor gadwe lam poch ke lieutenant general gabriel doblam ke camilo gan michael ke mading yakrik ke dominic gad gokrik kene ti kene content chala no lokuluk dien and when mo ko kan ke witness kan appear kan dial ko tanen gorkan translatory ka gorkan o de witness de ko potak chala no cha luk cha je nyok maka ko je joka chang nyandang raw de kel ka pai wel ke ron kin dang raw wil jandang raw de dich ka chang ka jandang raw de kel ba luko mo ba je continue rai which ka juba so jandana le roda so mu ci no me ci kon linga ci kon diala ngaje no look te ko jom chalat gwase me ne de ko ken wa look de ci kap chung ce de la won yam de wala na male de no bi kir me yadit ba lu be jago we won yam ka goro je no de male we de male jalat kon right now ci ngade ce tiak la election ce tiak so mu ci no mo bani goro je no de kir me yadit de right but tell a statement mi chara lisa kum kir me yadit ba ti ne it wan ka kum spela yo no ne de contin atir we ka kum kem yadit de kan mal de kan jati wano so no me da le rode ban jo continue ka jen siang jen dang ru ke len du ko mani na me jen ana chala shana ben gwa se me ka kwi dr ya guy cook
Dr. Guy Cook cha la do ne chalo jre we de kabor ka jongle state wache obor state che jen ka kobo ka jo chalat che we ka dor chal ka me jongle ka kor ka mi che duoli ke ne mane ke tin kon che omat ka nare wi ka kobo no no ci kon di alte ngai bono jen cha je lur ne tin wan ti me da ngai kone despite warning da ne cha to kume SPLA yun go mo re nyal we wunyur re wi ka kobo re nyal mo baje bok ki bu ken dwaj mach dio je te re nyal mi ci ken dwaj mach re mana shalim badan walle che jojo gwanu ne ka jien udo mi shala me Dr. Guy Cook ka kobo cha kur cha ja kap dor chal ke motot che te ka kun ji tok tin walle che mana shalim man dan dong mi jira mi shi gor nen de ngach ano ka gwar luang dan chan rajo ngone ne she they need SSPDF so Sudan People Defense Force she can dor shal ke me motot men de kume SPLA wotetin she can book a date it so bungu men chicken motor chicken book je ka ta dan shi kume SPLA yo shi ka respond ke jen do be wa kurche ci kurche to la tok dor shal ke me nyirol no kaman cha ko lat gwas me cha kume SSPDF cha je joj cha je jojo ko kume SPLA yo no gwas dan chicken kume SPLA yo chicken maktin chala no chi kume SPLA yo chicken de ne SSPDF chicken ga joj dor shal ke me motor ka chicken ka joj ne ka dor shal ke wat wa cha jo ne ka wat ka ta dan chalat ke je ki information dan cha je gwas me mi chalat ba ka social media ka media ne ka ta dan en chi rega me cha to ga jen wale so mi chit kana me milat kono me bu kon dial te ga ngai kodi ala kume mo right ke kir me yadi right now chicken te ka tak ting de chicken kalat chit ka te dan cha nar ne la Dr. Guy Cook che were which ka ko ba che were ka ko ba ko mi ramu we kamal ngu me ma ke kuma SPLA yo ka jeno te kel karama dala ran SPLA yo wuden la kwar ki commissioner dung akobo ngai kona enwer queen makwach enwer ka ran kuma SPLA yo so mi jamal che jolat kene kuma SPLA yo dor shal me akobo ngu me lele kuma SPLA yo de ni ke lel ken galo ma ka jamo na me question ba mu kane diara no there is a violation chargelat you know kan wala do to ko ga mi ci Dr. Guy Cook ke jenen ko Dr. Guy Cook ntame e chubre we da ka jongle bor gwa de da ne bitin cha ko je ban win mi ka nyirol ci men ko na ka dor chal me motot right now ne ti wan ti ken no why ngule mi ci ma karor mani mi ci kuma SSPDF ci we lo maken ne ti kontele de ni SPLA IO ne gwa dan tigitin cause the more SPLA IO territory kene di cha de ma gwa dan tigitin den ka do dan lat ke je ci kon dial tiga ngach kam dan le rode en go kume murai ke kirme yadi gor keno de ken re lo ka de ken dak you know ajen ta dan le rode tama te ka report mi cha ko lat gwas men ki kor mo mu goro bade nywa ka yekel ko mi ci rode la already ku ko la ni man dan le rode no ci kor ci to la to no kor me ci to ga wa ci te ka jiboni ba you know re kor mo ne ka ta dan chalat ke je te ka jiboni ko cha ngaje no kor che to gon wale ki che te ka to mane are en la chi ngai kon diale no kor che to ngi chang la ti krik ti lat ko rienten you know ari la kana tok tin so che te ka jiboni ka ta dan chalat ke but full detail kana kon la no ke ne di chi te ni ke ne te ka border but ne tin chalat chet ke channel kon la kon in kon non ka jiktin lar ke no kor che te ka board but we can report we can cool release later ka jo dan en chalat ke je ken gwas mene so ne me der we ka kon gwan ngai kon wona ka mu ka kore wijin mi ma ka ku ma spela yo jang ku je me jang balit right now what can ko process ba ko me kanetin kontla nwere dor shal ka me wulan kana nasir wa chare ya le kelon ke chare kumkumi chigurin kumkumi gwa kele lo me le ro dan tam right now ku kon no ngum bro da lat gwasen be bari po no ne te jojo gwan wo chi de ni te ti chikaro de realika ko biken kume ki biken nuaritin konti la nuar waya mi biken kamak ka kui kore da na chitok kor ngai kon no chaka ne chok jen badak wido ngwan ere kor mo dor shal ka me e balit so re waje mi chika balit ngai kon balit of course ni chiang
gwade dan me shine ken chikanok chikan nan ka dor shal ka me ulang tela ne teram mo shi condemn kake chiang ran kan raj no then ka ta dan chala je gwaz me shi ngani shi gala respond ka jen chiang pai wo do shi kan wo re wi ngini mi chi gorum ka ngani tin kona ngani jane kel ka SSPDF then you kor mo ya talk then cha SSPDF cha ke chu jo re wich so no money ajana chala no shi kor chu talk an kor mo kor mi di chi kor mo tot then after that mi kor ya talk cha ka na ngok to chop ke kin dang di en kwi go mo ko rwade chi lo dien che jek ko kenen titi chi kan ne de tie ki ne ta kamar chi kan nok chi kan gade nan ki bu ga nanak but gwate dan kan kan char no do be de mal de ben ka jemo ko mi kan ne char la tok dong ni kana de lo ma me dan me bu ka na kren yale u kan ko mo shot kan ngwane de kan de content ka balit but ri pori kan gol to gwat ben yo ye kel kan ji balit okay ji balit kan te kan wari te ka gal shell kan wara to akanen wara to na te kan wana mo kishine ka mek so de kon kul wana na kan wara kien te re jane mo tlat kan go pel kan wo chicken ka mek ko mi jojen go lat kan they are making this statement news jeno de kan wara to de kan kaluch changi kan ga bulat ka chang der no wara tini tin te kan ne kel ne kan so chala da kan jojo go anu ne te kan wara te kel ka gela shal ti kan ka mu ka position ni sorry chikan mo ka mun chikan mo ka mon te ka tin lo shenka ka nyoko kan shi ka kwen kel kan wara alat kan no wara shi kan de mak ko kan ne itimo chi ne kwen ka kel so right now mi shi ka kwen kan wara lo kan ne itimo te ka kwen ke digan relationship mu ku kan SSPDF ku kana la bu kana bu kan ko na gre duar shal ka me ulang kwa sedan why mu kan kan lar ne to ma ne ka je bu ka mar bu kan bu ngaje tama ko chi ko me cha to so lar ga ni yo ne ne kana tell no turning back right now kala dan chi kana lat kana bu ga deal we gwa dan tin waratin sheng na man ngai ko na no ti dia ti de ka chung ne gwa de dan chi kan de wo ne ba ne ti chi kan no dong de ti dia de ka go ko me dan me ne ken me kana men video ni ken ka online di en ka je gwa de dan ko no kan ka kantin me kan ga peitin dor shal me ulang ka doma gwa ong nuare tel mi chala da kuma SSPDF kan kan ong nuare kan lo jok but right now kan to de okti de ka lo jok de ka lo ke no ka le shi ku ngana ku respond kan ka tai dan shaka cin je ka ke so na me de la jena dan gore de nya ye kel ka manan to dor shal ka me bure bi so we not at shunga ko mu e to en wo bi kan ne kon ma ka bi na jigan wana mo balari ajane kwa mesin kwa la to ne kon ti la roch no jimi diane ku kan wer ku kan ka mo woni ngene odi gore jeno yen mitte garden wana mo ka woy ka rodien ko mo ka benrun chicken be ko te mal bab no be kan kanang nore that's the only the mission alet kana so mi yene de dong bi aje ling pinya na me ngada jeno telum do dien mi kan ben kaja char gad be pel charam di chai be pel so de ne to de ka wuch mi jiram giro chunga kel ke kin mi jadi things again man gorno jin bi dil char so jo me mu gorno de yene ling ko gor kono bar ne kon bana ka wer ka ta dan den ngadu din tije ajena mo gorno de nyaga yi keloni one last point da lawone na nwari gwana kondial de kon gorno de kon met de kodan mat de na char ke we yaw de kon tin ala ngwan mi ure repeat ni chang gwana kondial wine kondo kontin tirol so Sudan tirol bun atika Kenya atika Uganda atika Western world ana gwada te kontin oni ngwane nwari di nwari mena kwar gore jeno de na char again ko right now tel gwa content okay tel gwa content thank you tel gwa content so ko kuje mo gor kon mat sometime chi kona gor de korar ya le de kon mat ko dog dan de kon yam ge ke wa ma da jen la medicine jela well mi be nok bi non kam na na be ka let bu ko dorin bu kan guch but right now la kon displace ba kon na ka kon mene ti chi kon de ne ber ne kan kon so we need something gor kon dom de na ran mat ke de na right de ran mat ta yi chi ngame wal ta da wi de ra ku do dan wi mi de na ran ma de na chonke jen do dan bu kon nyam ko je ban mi chi ko rat bu mat tele we yawot okay gor kon mat so jo me der we kiyene dial kon ni ngoro ni gwasme no chat te kamat kon mal pus kon dial ko de kon chonkel de kon dial kon kalat ke chiang mo gwa ko do mo gwa ko de liya doran de ro da kapchong de kon dial ju jal kel ko do dan gor kon je go de kon jal ke de en biate kamal ban je le radien bye bye